To je nešto što se već dugo sprema, o tome javnost i zna, baš onako po fazama kako smo i radili. Sada smo u fazi kada obaveštavamo ljude sa Vračara i ovim putem upravo treba da počne mala javna tribina vezana za to u opštini Vračar. Mi se nadamo da je plan koji smo postavili, a koji glasi da ćemo 15. oktobra biti u situaciji da na većem delu Vračara pustimo u probni rad zonski način parkiranja, da će taj plan da se ostvari. Sve do sada učinjeno govori o tome. Znači, na Vračaru dve zone, zelena i žuta, u većem delu koji se naslanja na dosadašnje žute zone žuta, a ovamo logično bliže zelenima zelena, i nadamo se da ćemo od 1. novembra krenuti u potpuno normalan rad kao i u svim područjima Beograda koja su već zonirane. To će u jednom delu rešiti problem. Same zone nisu saobraćajni alat koji potpuno rešava pitanje. On samo dovodi do toga da se postojeći resurs, koji svakako nije dovoljan, koristi na optimalan način i daje veliku prednost nad ostalima, onima koji žive na tom području i onima koji imaju firme na tom području.